Nyob zoo na tsoom phooj ywg, npaj no kuv coj nej los saib tij tus dub puas tab. Tij, koj npe hu cas ne? Ntxoov Pov los? Nyob Nam Maim los? Xeem Hmoob tsi ne? Hmoob Yaj yom. Tsoom phooj ywg na, peb saib tij Ntxoov Pov nyob zos Nam Maim tus dub no zoo nraug cob xub kawg nkaus. Tij, koj yuav sab twg los na? Mees Khuj lawm. Hnub no kuj yog cab tuaj nrau rau hauv zos Tiaj Nqeeb hauv no kuj yog tuaj deb kawg nkaus li, los nws yeej tseem nrau na yom tsoom phooj ywg. Saib ko taw ntawm no kuj zoo nkauj kawg thiab tej rau no zoo nkauj. Ob sab tes los yeej zoo nkauj kawg thiab na yom. Nej leej twg peb cov phooj ywg uas nyiam nyiam nyuj, leej twg nyob ze ces kuj tuaj mus nyiam saib. Nyob deb los kuj noog yawg npe, noog yawg leb xov tooj tso no thiab nej mam li hu nrog yawg tham thiab na tsoom phooj ywg. Plaub ntxhib kawg ntawm nruab pliag ntawm no. Lub yim nruab pliag nyob ncaj ncaj li qhov nej pom tam sim no ntag. Puas muaj yim hlua tswb sab nraud tej? Muaj los? Muaj ob lub los? Ib lub nyob kiag ntawd, ntawd yom, ib lub nyob nram hav ntawd. Nrau kawg kiag na. Coj tuaj hnub no yeej nrau kawg na tsoom phooj ywg na. Tus nyuj, tij, koj puas tau muab ntsuas qhov ntev li cas yom? 90 kiag los? Qhov loj 1 mev 75 yom. Phooj ywg sawv daws, qhov loj yog 1 mev 75, ho qhov ntev yog 90 na tsoom phooj ywg na. 90 kiag puas yog? Nyuj loj tsawv ntag na tsoom phooj ywg saib na. Nej leej twg nyiam no los kuj hu xov tooj rau yawg thiab. Mus saib yawg nram tsev kiag yom, nram zos Nam Maim na tsoom phooj ywg na. Tij, qhia koj tus leb xov tooj nraum no thiab seb tsoom phooj ywg ho nyiam thiab lawv hu nrog koj tham. 2858219 los? Yog teeb taub yog xu peb xu na tsoom phooj ywg. Ib tug lav cuaj, 3 0 4 9 9 3 7 9 1. Yog ob tug npawb no hu laib tas li yom. Tsoom phooj ywg, nej nyiam nyuj sib tuaj saib na, xyoo no txog peb caug lawm tiag tiag thiab. Npaj siab yuav coj mus tso nrau rau hauv peb khej Xam Nyiaj Noom Pem no lossis yog kuj yuav tau mus rau qhov twg los kuj tsis tau paub na yom. Tab sis yog tus nyuj loj thiab zoo nraug kawg nkaus li na. Npaj siab hu xov tooj rau yawg, yog nej ho nyiam yog tus nyuj no hu rau yawg na yom. Hnub no kuj yog thauj tuaj deb kawg nkaus puag tim zos Tiaj Nqeeb no los yeej tseem nrau, nyiam nrau kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Ua yam peb hais nyuj lag nyuj luam ces yog koj nyiam lawm ces tus nqi xwb mam li tham yeej haum xwb na yom tsoom phooj ywg na. Tus nyuj loj thiab zoo nraug kawg kiag li. Nyuj loj ces li no, nyuj loj yog thwb phab uas yus nyiam lawm ntag na. Tsoom phooj ywg saib na. Tsoom phooj ywg saib sawv daws li ntawd na, yog nej ho nyiam raug no los hu xov tooj rau yawg, nrog yawg tham thiab. Ho yog tias ntxim yog tias tuaj mus saib no los tuaj kiag nram zos Nam Maim nram kev ncaim Mus Xa Las, Phu Xam puag nrad na yom. No na tsoom phooj ywg na, ua tsaug ntau na yom.